천진 나만 청순 가련 새침한 척 이젠 지쳤나 귀찮아 매일 뭐해 어디야 밥은 잘자 baby 자기 여보 보고 싶어 다 부질없어. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Yuning Dia Putri. Saya dari PSIK kelas B semester 1 Universitas Ngudi Waluyo. Saya di sini akan kasih tutorial cara memasak tahu sarang burung. Pasti kalian tidak asing dengan kata-kata makanan tahu sarang burung. Oke, langsung saja kita lihat cara pembuatannya. Baik, yang pertama ada tahu, ada juga daun bawang, lalu ada wortel, terus ada telur, di situ ada bubuk merica, ada garam sama bubuk kaldunya, dan juga ada sosis dan cetakan buat nanti. Baik, yang pertama kita masukkan tahu ke dalam wadah untuk dihaluskan. Kita haluskan pakai solet. Kita haluskan seperti ini sampai dia tidak menggumpal. Karena kalau nanti tahunya menggumpal, adonannya tidak bisa mencampur dengan wortel dan bumbu lainnya. Kita haluskan sampai halus seperti ini. Ya, halus. Baik, yang selanjutnya yang kedua yaitu setelah tahu halus, lalu kita campurkan wortel, daun bawang. Setelah itu kita aduk sampai merata agar adonannya tercampur. Kita aduk seperti ini. Kita aduk lagi. Kita aduk sampai merata ya. Jangan sampai ada tahu yang masih menggumpal. Baik, yang selanjutnya yaitu setelah adonan tadi merata, lalu kita masukkan 1 butir telur. Kenapa pakai 1 butir telur? Karena kita itu tergantung dari tahunya. Kalau saya tadi pakai tahunya ada 5, kita cukup pakai 1 telur saja. Tapi kalau tahunya banyak, kita bisa pakai 2 telur. Kita aduk ya. Ya, yang selanjutnya setelah adonan tercampur merata, kita masukkan beberapa bumbu. Ada bubuk merica, ada garam, ada kaldu untuk jadi perasanya. Kita campurin jadi satu di adonannya. Kita cukup pakai mericanya 1 sendok, garam 1 sendok, sama kaldunya 1 sendok aja ya. Secukupnya aja kita aduk. Oke, yang selanjutnya yang kelima, kita masukkan adonan ke cetakan seperti itu. Adonan sudah dimasukin ke cetakan, dan kita tengahnya kasih tadi sosisnya. Kita masukkan ke cetakan terlebih dahulu seperti ini. Setelah adonan dimasukkan ke cetakan, kita siapkan panci untuk merebus atau mengkukus adonan yang tadi. Baik, setelah itu masukkan adonannya ke dalam panci seperti ini. Kita tunggu kurang lebih 30 menit ya. Kita tutup.
tadi adonan yang udah dikukus, lalu siapkan telur, siapkan wajan untuk menggoreng. Adonan tadi yang udah dikasih telur kita goreng, tunggu sampai warnanya seperti ini, lalu kita tiriskan. Yeay, akhirnya jadi. Oke, selamat mencoba ya teman-teman.